Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Premie Minis dir ki li inspire par bann valer di Ram ek par bann ansegnman Ramayan pou travay pou bienet popilasion. Pravind Kumar Jugnauth ti partisip dan fet Diwali Gehlot Rajput Mahasabha. Azordi, se Dhanteras ki donn kou danvwa bann selebrasion Diwali. Pou sa zour la, se dees Lakshmi ki venere, bann fami inn fer bann lapriyer azordi. Pou gagn bann eklersisman lor lalwa travay, bann anplwaye ek anplwayer morisien kapav servi Mauritius GPT, enn sistem ki servi lintelizans artifisiel pou reponn a bann kestion. To somaz estime a 6,2%, pli ba dan lespas 30 an. Plis ki lamwatie popilasion Moris travay, selon bann observater. Avek ogmantasion saler, sa sif la kapav bese ankor. Lor plan internasional, selon sekreter zeneral l'ONU, Antonio Guterres, Soudan dan difikilte avek lafaminn, bann maladi ek osi lager ant bann fors arme, li pe demann bann pei pou ede. Premie Minis ti partisip a bann selebrasion Diwali ek Rishi Nirvan Divas ki inn organize par Gehlot Rajput Mahasabha yer dan Plaine des Papayes. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki li inspire de par bann valer di Ram ek par bann ansegnman de lepope Ramayan pou travay pou bienet popilasion ek pou konsolid linite nasional. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki dan prosin 5 an, Repiblik Moris avek Chagos osi pou konn plis progre. Fet Diwali ek Ramayana ena boukou ansegnman ki inportan. Viktwar lalimier lor lobskirite ek lavi exanpler di Ram. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir li inspire par sa bann mem valer la ek bann ansegnman la pou evre pou tou larepiblik. A linvitasion Gehlot Rajput Mahasabha, sef gouvernman finn partisip dan selebrasion Fet Lalimier. Enn lot leson ki nou tire depi lepope de Sri Ram. Li'nn travay pou so rwayom Ayodhya. Li travay pou so lepep. Li travay pou rwayom la devlope, progrese. E lakoz sa, osi mo inspir mwa de so travay, seki li fer. Lakoz sa ou pe trouv zordi ki ou pe trouve. Depi ki nou la, 2014 ziska zordi, ou trouv devlopman partou. Mo pa bizin al enimere ki kantite kiksoz pe fer. Kan mo dir devlopman, li pa pe koz zis o nivo nasional. Sak kwin sa pei la ou ale. Ena 20 sirkonskripsion dan nou lil, ena 20. Partou trouv devlopman. Aster nou ena enn lot sirkonskripsion, Rodrig, laba osi ou trouv gro devlopman. Aster nou trouv enn lot lil ki form parti enn sirkonskripsion, Agalega, bel devlopman inn ena laba. E biento, nou ena bann lezot zil ki zordi Langleter inn fini rekonet ki se Moris, nou teritwar sa, les Chagos. E sa, se devlopman avenir. Donk, kot ou gete devlopman, se parski mo pran larzan ki ena dan nou lakes, mo investi li dan lepei pou ki dimoun profite e bann zenerasion avenir kapav profite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi enimer bann diferan mezir ki pou met an plas dan so prosin manda an faver bann madam, bann zenn, bann personn aze ek dan lalit kont ladrog. Prezidan Gehlot Rajput Mahasabha finn dayer salie Premie Minis pou so vizion pou pei. La, mo trouv le Premie Minis dan so manifesto, inn met bann madam, ankor enn fwa bann madam an avan. Bann madam, fam o fwaye ki pa travay, zot pou gagn allowance de 2000 roupi. La, mo trouv enn lot zafer bien interesan pou bann zanfan. Enn zanfan kouma li ne, 0 a 18 an, gagn 5000 roupi. Kan ou fer enn total, li fer apepre 1.1 milion. Enn zanfan kouma li ne, li vinn milioner. Ti ena osi enn program kiltirel pou sa lokazion la. Fet Dhanteras, se enn gran linportans dan lindouism. Pou sa zour la, se dees Lakshmi ki venere. Li amenn boner ek prosperite. Sa zour la, li osi koinsid avek laniverser nesans die Dhanvantari. Azordi gramatin, ti ena bann lapriyer dan bann tanp ek osi dan bann lakaz. Kom sak ane, lafami Ramlal finn reini pou bann priyer a lokazion Dhanteras, osi apele Dhantrayodashi. Zot priye ladees Lakshmi e die Dhanvantari ek demann laprosperite, boner e linite familial. 3 zour avan Divali, nou fini koumanse. Savedir nou koumans pran netwayaz, nou fer tou nou bann zafer. Lerla, apartir zordi la, Dhanteras, nou fer lapriyer. La, nou ale, demin si nou pou fer lapriyer, lerla pou Divali si parey. Nou kwi plizier kalite gato, nou partaze, parski sa enn fet de partaz, sa. Dhanteras, li mark osi debi bann priyer pou fet Divali. Dhanteras, anverite, se Dhanvantar Dev, the Lord of Ayurveda. Anplis, sa zour la, nou fer Kuber so pouza. Kuber vedir limem trezorie tou sa bann sin, bann devta ki ena. Kouma nou fer so pouza? Nou pran enn gro lota, nou pran latwal rouz, nou met lagrin kotomili, nou met wit kalite lagrin, nou met nou enn pak, nou met enn tipe diri, plis enn 25, lerla ou atas li, ou met li andan sa lota la. Sa nou gard li divan Kuber devta. Sa zour la mem, nou akeyir Lakshmi Ma andan nou lakaz, nou met enn thali, nou met enn diri ladan, nou met sink lalanp. Swa nou met enn lalanp ena sink mouk, sink fas. Sa, li bizin res alime ziska Deepawali. E sa zour la mem, zour Deepawali, ek sa lalanp la mem, nou bizin alim nou bann leres lalanp. Leswar, bann devo pou alim Yam Deepam ek pou priye le die Yam, die detan. Gras a Mauritius GPT, setadir teknolozi, bann anplwayer ek anplwaye morisien kapav poz bann kestion konsernan bann lalwa travay. Sa lintelizans artifisiel la, li donn nou bann repons. Lanse pou fasilit lakse a Workers' Rights Act 2019, Mauritius GPT li finn konsevwar pou reponn a tou ou bann interogasion, ke se swa ou enn anplwaye ouswa enn anplwayer. Sa program intelizans artifisiel la, li sinplifie ek li klarifie bann drwa an matier travay ek li rann sa lezislasion la plis aksesib a tou bann dimoun. Mauritius GPT li permet a tou bann sitwayin pou konpran bann eleman esansiel, kouma bann kontra, bann konze, bann ler siplemanter ek bann lezot laspe de sa lalwa travay la, an enn langaz sinp ek aksesib. Avek Mauritius GPT, bann itilizater kapav osi verifie zot kontra travay a bann lalwa an viger, asire ki zot lapey pou zot bann overtime, ouswa konpran zot bann drwa an teletravay. Bann anplwayer kapav osi servi sa zouti la pou gid zot dan aplikasion lalwa, pou anplway bann dimoun, zestion bann konze ek osi bann prosedir lisansiman. Sa lintelizans artifisiel la, li fonksione gras a enn fonksionalite ki finn introdwir par OpenAI, bann private GPTs. Li permet kree bann chatbot pou reponn a bann kestion dan enn domenn partikilie. Mauritius GPT, li enn avanse teknolozik dan domenn drwa di travay a Moris, enn inisiativ ki garantir plis transparans, lazistis ek konpreansion de bann drwa ek devwar de sakenn. Nivo lanplwa, se enn indikater inportan pou konn dinamism de laktivite ekonomik. Plis ki lamwatie popilasion Moris travay ek ena inpe plis ki 36 000 somer, swa de 6,2 %. Dan 30 an, nou pa'nn finn konn enn to de somaz osi ba. Bann observater dir ki kan rann kondision danplwa kouma bann saler pli atrayan, sa sif la pou kapav bese ankor. Enn somer, se enn dimoun ki pena travay, me ki anvi travay e li pe rod enn travay. Segon trimest sa lane la, ti ena dan Moris plis ki 36 000 Morisien ki pa ti ena enn travay. E kan ou mezir sa avek popilasion aktiv, ki zordi zour li plis ki 593 000 dimoun, nivo somaz li 6,2 %, enn nivo bien ba konpare a 30 dernie lane. Lanplwa parmi bann zenn ki ena ant 16 ek 24 an pe progrese. Ant avril ek zin sa lane la, 700 zenn parmi 13 400 ki ti pe rod enn travay finn trouv enn lanplwa. E parmi bann dimoun ki pena travay, 20 % ladan pe rod enn travay depi plis ki enn an. lamazorite, sa fer mwins ki enn an ki zot pe rod enn travay. Reaz Chuttoo, enn sindikalis, li observater levolision marse travay depi lontan e li estime to de somaz pou kontigne bese si ena bann kondision ki atir bann travayer. Nou gagn bann konplint de bann travayer, sirtou maniel ki aletranze. Zot pe soufer, zot dan Kanada, zot pey enn tax enorm, tou kiksoz ser, klima rid, ena koumans zordi enn remiz an koz. Me pou kapav sanz sa mindset la, ou fer dimoun la vini, li bizin, o bout di tinel, li trouv ki ena enn rekonpans. E sa rekonpans la, se le saler. Azordi, nou a 20 000 roupi reveni garanti, inn propoz pou li vinn 25 000, se ne pa enn kado, se ne pa enn espes bribe. Parski kan ou get Household Budget Survey ki'nn fer desam 2023, seki nou apel average monthly expenditure pou enn household, pou kat dimoun, de adilt, de zanfan, inn ariv 42 000. Savedir, an desam 2023, pou enn bread earner, parski li reprezant 1.4 bread earner, li ti bizin pe gagn 21 000. Lafors bann lantrepriz, formel ek informel, malgre bann sok ekonomik ek demografik, avek bann led ki Leta done, finn fer somaz rekile. Komie lantrepriz ou kone inn ferme koz saler minimem inn ogmante? Personn. Personn, koz saler, personn. Bizin kontign atir dimoun avek le saler. Pena ot soz. Sa, se enn eleman osi ki finn bes le somaz. Zordi, boukou dimoun interese pou rant dan sa kreno de self-employed la, pou fer enn ti travay dan sekter informel, parski zot pou gagn enn reveni, zot pou gagn soutien Leta. Donk sa finn enn eleman osi ki'nn bes le somaz. Bann gran letablisman, zot mem premie site kan nou koz nivo somaz ki pe bese. An zwin sa lane la, trwa pli gro anplwayer sete dan sekter finans, komers ek ladministrasion. Dan sekter piblik, ti ena anviron 76 000 anplwaye. Bann investisman direk etranze, zot an os dan Moris, selon bann sif ki'nn pibliye par Labank de Moris. Fli dinvestisman direk etranze pou premie semestr 2024, li a 15,9 miliar roupi. Sa reprezant enn ogmantasion de 17,8 % konpare a mem period an 2023. Bann investisman, zot prinsipalman depi Lafrans ek Lafrik di Sid. Pou CEO de l'Economic Development Board, Ken Poonoosamy, sa li demontre konfians de bann investiser. Pou bann investisman direk etranze dan Moris sa lane la. Dapre Labank Santral, bann investisman la, zot estime a 15,9 miliar roupi ant zanvie ek zwin 2024, mem lepok lane dernier, zot ti 13,5 miliar roupi. Gran parti bann kapital la, zot dirize ver bann aktivite imobilier. Pou sis premie mwa 2024, sa sekter la finn anrezistre 11,1 miliar roupi investisman direk etranze. Cela démontre aussi la confiance que les investisseurs placent dans la juridiction mauricienne. Donc l'année dernière, on a reçu pas mal de flux d'investissement dans le secteur de biotechnologie, life sciences. Des gros investissements des États-Unis qui sont venus à Maurice. Dans le secteur de l'éducation, donc pas mal d'investissements aussi ont été consentis. Donc c'est assez diversifié, mais c'est vrai que l'investissement dans le secteur immobilier, real estate et les hôtels ont réalisé quand même une bonne performance. Lerop, avek Lafrans an tet, res nou prinsipal sours dinvestisman. Pli pre avek nou, se Lafrik di Sid ki premie investiser. C'est des marchés traditionnels, donc l'Europe, l'Afrique du Sud, mais aussi les pays émergents, notamment au Moyen-Orient et en Inde et la Chine. Mais ce qui est important de souligner, c'est que la visibilité de Maurice à l'international, nous avons continué notre campagne de promotion dans différents secteurs et cela a porté ses fruits. Sa lane la, parey kouma an 2023, bann investisman direk etranze pou bizin ariv ziska 40 miliar roupi. Par ayer, dapre Economic Development Board, linvestisman prive, sett fwa la, pou ariv a 154 miliar roupi ver lafin 2024, seki pou reprezant enn ogmantasion 30,5 % konpare a lane dernier. Komiser elektoral ti zwenn bann kad dan so biro pou enn reynion de koordinasion azordi mardi. Irfan Abdul Rahman inn pas an revi bann diferan aspe operasionel konsernan esansielman bann fonksionnman, plito bann fonksioner ki pou travay zour vot ek zour counting. E nou mark enn poz de pib. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Pou ou kapav vote dan eleksion zeneral 10 novam, ou pou bizin prezant dan ou biro de vot ou kart idantite nasional oubien ou paspor. Komision elektoral pou aksepte zis enn ant sa de pies idantite la. Bann biro vot pa pou aksepte fotokopi kart idantite ou fotokopi paspor, zimaz scan, foto nimerik lor portab oubien mobile ID. Memo lapolis ki dir ki ou'nn perdi ou pies idantite, sa osi pa pou aksepte. National Identity Card Centres dan Moris ek Rodrig inn pran dispozision spesial pou permet bann sitwayin ki pena kart idantite gagn enn pli vit posib. Pou ou kapav gagn ou kart idantite avan eleksion, ou bizin fer ou aplikasion opli tar le 6 novam. Le 8 novam, bann NIC Centres pou ouver prinsipalman pou livre kart. Biro MNIC dan Rose-Hill, Flacq, Port-Louis pou ouver de 9er a 6er tanto pandan lasemenn, de 9er a 4er tanto dan samdi e de 9er a midi dan konze piblik ek dimans. Dan Rodrig, ou bizin fer ou demann dan biro leta sivil Port Mathurin. Ek dan bann nouvel deor, soufrans bann Soudaner pa pe arete, 25 milion dimoun pe bizin bann ed imaniter. Sekreter zeneral de l'ONU, Antonio Guterres, inn dekrir lasitiasion kom enn kosmar. Faminn pe fer ravaz inpe partou dan sa pei la. Antonio Guterres pe fer enn apel a bann led internasional pou soulaz bann Soudaner. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion meteo Vacoas, kouran der demer leze lor nou rezion, avek bann niaz ki pe sorti depi lesid pe inflians nou letan lokal demin gramatin. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bo letan, apart bann ti lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral e ant 21 ek 23 degre dan bann rezion kotier. Period niazez demin matin avek bann ti lapli pasazer dan les, dan lesid ek lor plato santral. Pou ena bann ti lapli touzour probab lor bann terin elve dan lapremidi. Ayer pou fer bon letan. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 25 degre lor plato santral e ant 28 ek 30 degre lor litoral. Van depi sides, anviron 15 kilomet er, li pou ranforse demin gramatin avek bann pwint de 50 kilomet er. Mer azite odela bann resif avek bann laoul depi sekter sid lor 2 met. Mare ot, 23h38 ek demin 11h52. Mare bas, 17h56 ek demin 5h43. Soley pou leve demin a 5h28. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.